العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار العظيم. قال سبحانك لا علم لنا إلا الحكيم. أما بعد. Hadratul Muhtaramin wal Mukarramin, dumateng saking rawuh para jamaah pengaosan Majelis Rayatul Nabi muliakan binangkung Syaibul Bait panjenenganipun Ustaz Ahmad Sanusi muliakan madang parsanya para sepuh Pak Siswanti muliakan Bapak Toto Rianto muliakan Ustaz Hambali, Ustaz Eko, Anstoyo, Rawuh, Bapak Guru, Pak Muhib, Bapak Ali, Kar Yati muliakan dan Stoyo para jamaah entunipun kawan saged kula sebat asma pripun. Alhamdulillah dalu menika saged nderekaken pengaosan rutin malam Selasa kang mapan teng malam Senin kanthi keadaan sehat wal afiah pikiran sedaya menapa. Shalawat salam kita kunjuk atur dumateng junjungan kita, panutan kita, pemimpin kita, penolong kita, pemberi syafaat kita teng yaumud dunia juga akhirat. Ibadah junjungan kita Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita tenggo-tenggo syafaatipun syafaatun fid dunya fil barzah hatta fil akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh muliakan, monggo kita terasakan daripada kajian kitab Bulughul Maram dalam bab thaharah. Ingkang lalu menika kita terasakan dalam bab nawaqidul wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisanadil muttasil ila al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani fi kitabih Bulughul Maram. Dan qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa shalla wa lam yatawadda akhrajahu Daruqutni wa layyanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang pertama, wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, diceritakan dari sahabat Anas bin Malik. Anas kita tahu merupakan Khuwaidim atau khodimnya Rasulullah SAW. Beliau salah satu sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis karena beliau banyak hidup bersama Rasulullah. Kehidupan kesehariannya sareng kalih Rasulullah. Beliau Anas niku diwakafkan kali ibunya Ummu Sulaim umur 10 tahun ken derek Kanjeng Nabi, ken ngawula dumateng Kanjeng Nabi, ken nyantri dumateng Kanjeng Nabi umur 10 tahun sampai wafatnya Rasulullah. Dalam riwayat 10 tahun sampai usia beliau itu 20 tahun. Jadi nalikane Kanjeng Nabi niku pun dados Nabi dan Rasul, Anas masih kecil. Nyatanya umur 10 tahun beliau Anas baru mulai mengabdi kepada Rasulullah. Beliau merupakan orang yang banyak tahu tentang kehidupan keseharian Rasulullah SAW. Makanya dalam hadis kata-kata yang hubungannya dengan Kanjeng Nabi, mengenai kehidupan seharian, sing riwayatke nek ra Anas bin Malik ya Aisyah. Aisyah jelas merupakan istri beliau. Terus yang kedua, Anas adalah khadimnya, orang yang ikut membantu di rumah beliau.
Disebutkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hijamah bekam wa shalla, setelah bekam kemudian beliau langsung sholat, walam yatawaddo, dan beliau tidak berwudu lagi setelah bekam. Akhrajahu Daruqutni wa layyanahu. Dan ini hadis menyebutkan tentang bagaimana bekam atau hijamah itu tidak membatalkan wudunya seseorang. Tentu senek wong wudu yuk bekam niku wudune mboten batal. Senajan metu gedihe kan. Terus wong nek wudu metu gedihe niku mboten batalke wudu. Wudune tidak batal, tapi kan najis. Nah, nanti najis cukup disiram dengan air. Misalnya baru wudu tiba lecet metu gede, ngocor gede misalnya. Nah, niku wudunya tidak batal, tapi kan najis. Nah, nanti kalau mau sholat cukup disiram. Yang penting darahnya berhenti mengalir, maka itu sudah mencukupi. Begitu juga tatkala seorang dibekam itu tidak membatalkan wudu. Dalilnya niki anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtaja wa shalla wa lam yatawaddo, dan beliau tidak berwudu lagi. Fal wudu la yanqudu illa bima yakhruju minas sabilain. Dan wudu itu tidak batal kecuali dengan apa-apa yang keluar dari salah satu jalan dua. Pundi nek ora kubul nggih dubur, dalan ngarep utawa dalan buri. Adapun khurujud dam, keluarnya darah dari seluruh tubuh manusia, baik dengan hijamah, cantuk atau dengan sesuatu yang menyebabkan keluar darah, maka fala athara lahu fi naqdil wudu, maka tidak membatalkan wudu sama sekali. Jadi wonten wong tanglet, bagaimana hukumnya keluar darah setelah napa jenenge wudu, maka wudunya tetap sah. Itu meneh nek wong wedok sing metu gede darah haid, otomatis jadi wudu metu gede haid. Ya ora batal wudune, ora kena sholat barang. Niku bedanya. Tapi ada pun bagi orang yang umum selain perempuan, juga perempuan yang bukan haid, itu keluar darah tidak membatalkan wudu. Niku makna dari hadis ini. Terus Wa an Muawiyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ainu wika'us sahi fa idza namatil ainani istatlaqal wika'u rawu Ahmad wa Tabarani wa zada wa man nama falyatawadda. Wa hadhihi ziyadatu fi hadzal hadisi inda Abi Dawud min hadisi Ali duna qawlihi istatlaqal wika'u wa fi kila al-isnataini dhafun. Wa li Abi Dawud aidan an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma marfu'an innamal wudu'u ala man nama muttaji'an wa fi isnadihi dhafun aidan. Wa an Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu, diceritakan hadis dari sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Qala, berkata Muawiyah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam, Muawiyah niki sahabat besar, sahabat mulia, walaupun yang sering diangkat dalam sirah, dalam sejarah niku bagaimana ikhtilaf beliau dengan Sayyidina Hasan, ya, dengan Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Di Muawiyah yang kita sering dengar dalam sirah itu berbeda pendapat, khilaf dengan Sayyidina Hasan, bahkan dengan bapaknya yaitu Ali bin Abi Thalib. Tapi walaupun seperti itu tidak mengurangi kadar kemuliaan sahabat. Jadi nek wonten sahabat yang satu dengan yang lain niku cara bahasanya crash lah nggih. Niku tidak mengurangi kemuliaan dari salah satu sahabat tersebut. Maka dalam kitab Subah dikatakan wa ma jara baina sahabi naskutu an huwa ajrul ijtihadi nuthbitu.
Seandainya yang terjadi apa-apa yang terjadi pada para sahabat, hendaknya kita diam, naskut, menengok, diam, tidak usah komentar. Anhu wa ajul istihadi nuthbitu, karena bagi mereka pahala ijtihad ditetapkan. Nek coro nang akhirat engkau ternyata keliru, menurut Allah nanti di akhirat itu salah, maka mereka yang salah itu mendapat 1 pahala. Adapun yang benar mendapat 2 pahala. Berarti kan intinya salah benar tetap benar. Ini nek sahabat. Nah, sahabat itu beda dengan yang lain, dengan orang biasa. Banyak khilaf, perbedaan pendapat, kijamanir pun onten, semua sunnatullah. Tidak bisa terelakkan jenenge Muawiyah kali Ali bin Abi Thalib, Husain bin Ali karo anake Muawiyah Yazid bin Muawiyah dan lain sebagainya. Kaya Sayyidina Ali dengan Sayyidah Aisyah sampai wonten perang Jamal, perang Siffin. Itu juga perangan antara ya sahabat dari sahabat. Jadi ciri krasi ket biyen wis ana rasa gumun ya. Saiki sama grup crash ya rasa gumun. Ket biyen pun nonton Pak Ali. Podo-podo guru crash podo sahabat crash ya wonten. Tapi kemuliaan itu tidak perbedaan pendapat itu tidak menurunkan kadar kemuliaan sahabat. Karena mereka yang satu ijtihad, yang satunya ijtihad. Sing siji duwe penemu, sing siji duwe penemu, dan penemune kuwi nggih berdasarkan ra'yu, berdasarkan pemikiran matang, mengikuti apa yang didhawuhkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ijtihad mboten karepe dhewe, mboten ngagem nafsu. Kalau zaman sekarang kan debat adu argumen kan berdasarkan nafsu, napa meneh debat politik niko, debat capres napa calon bupati napa gubernur, nafsu. Kalau sahabat misalnya berbeda pendapat, mereka berdasarkan ra'yu, berdasarkan kekuatan akal mereka atau pemikiran mereka. Muawiyah. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala ngendika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendika Kanjeng Rasulullah sallam, al-ainu wika usah. Al-ainu tawi moto. Mata itu adalah wika usah. Wika itu maknanya ikatan. Asah. Asah niku nusewu niki lho. Bokong. Dubur. Jadi moto kata Rasulullah itu pengikatnya dubur. Fa idza namatil ainan istatlaqal wika. Maka tatkala seorang tidur atau terpejam itu kedua matanya, istatlaqa alwika, maka terbukalah itu ikatan. Makane king napa nek wong turu niku mbatalke wudu. Kenapa? Karena saat tidur kita tidak tahu apa yang keluar dari asah atau bokong kita, pantat kita. Turu mengkurep napa mulai. Lah niku maknane. Kowe iso ngentut, ngentut kan ora ono sing ngerti. Ora ono sing ngerti. Kok meneh ngentute ora muni kan. Terus kaya rem bis. Nah itu mata kata Rasulullah adalah pengikat dari dubur atau pantat kita. Maka jadi nek moto melek ibaratnya apa? Duburnya atau bokongnya itu terikat. Ya misal nek wong melek kan sadar, gitu nggih. Sadar. Juk pas melek ngoten aja ngentut, blet ngentut. Saged nahan apa mboten? Saged. Kenapa? Karena kita ikat. Tahan. Mergo motone melek. Maka tatkala sadar itulah pantat kita bisa kita kondisikan. Kecuali sing wong sedol wis. Nanti berat. Kalau melaku berat. Pun jeking sidik berat. Kisdol nih. Nah ini masih normal, ya. Maka itu
pantat bisa dikondisikan. Kenapa? Karena dia sadar motornya melek. Nah, maka faidza namatil ainan istatlaqa alwika. Maka tatkala mata itu terpejam, maka terbukalah itu napa? Ikatan. Napa? Buka pantate. Pokoknya buka, merem, ikine buka. Nek mau melek, ikine nutup. Ibaratnya ngoten, katupe ini. Mau nek melek iso kondisikan blek kentut. Cek tahan. Cek iso nahan. Tapi nek begitu moto merem, ikatan terbuka, lepas. Nah, ngerti gue pas turu saja mulai ngentut ping 17 misalnya. Kan mboten kroso. Nah, itulah kenapa makanya orang yang tidur diku wudunya batal. Karena kita tidak tahu apa yang terjadi tatkala kita tidur. Nah, itu alasannya kenapa nek takoke kenapa kena wudu kok dadak nek turu batal wudu. Alasan apa wong turu bari turu kok batal wudune? Ini ku alasan. Karena kita tidak tahu tatkala kita tidur apa yang terjadi di pantat kita. Metu swara napa kurung ora menyuara tapi ambune. Nah, maka tatkala mata terbuka itu pantat terikat. Kita bisa menahan, kita bisa mengontrol. Nah, nek wis ngono, nek wis merem ya wis los dol pun. Makanya wonten kadang cah turu niku ana wong turu wis prat turu. Pemene nek turune jejer-jejer santri. Jejer nang aula gantian taduk jejer-jejer. Ora kroso. Ngono ora ana sing protes wong sak koncone padha kabeh. Nah niku mergo merem. Jadi merem itu ikatan terbuka. Tatkala melek ikatan tertutup. Seperti itu. Ane kenapa tidurnya seorang itu batal wudu. Wa hadhi ziyadah wa man nama falyatawadda. Tambahkan wa man nama falyatawadda, maka barang siapa yang tidur hendaknya dia berwudu. Manek wis turu wudu maneh. Mergo napa wudune batal. Nah, terus wali Abi Dawud aidan an Ibnu Abbas marfu'an. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu marfu'an, innamal wudu ala man nama mutaji'an. Untuk tambahan bagaimana wudunya atau bisa wudu itu batal? Adapun wudu itu bagi orang yang tidurnya tidur miring utawa tidur telentang. Mengkurep wis lah pokoke turu mapan. Beda dengan orang yang tidurnya duduk. Wis kados niki lenggah ngoten. Juk antuk terus. Nah, kados Jumatan nih kalau. Nah, wong Jumatan niku wudune ra batal mergo turune jagong. Nah, tidur yang paling nikmat iki tidur pas Jumatan. Nah, gitu. Mana kisah kipas angin. Ber nikmat. Engko kadang sekomat era krungu kok. Ya, masih digugah-gugah karo sandinge. Saking nikmat itu. Niku hebatnya Jumatan. Engko bar Jumatan ora ngantuk maneh. Mau sak durunge Jumatan ora ngantuk. Nggih, bar rampung Jumatan ora ngantuk maneh. Niku luar biasa. Hebatnya Jumatan. Jadi orang ngomong orang ingin swarga di henti. Ini bukan angin swarga niku. Dalam hadis niku dikatakan, dalam hadis yang lain kalau lali redaksi ini, yang jelas saat orang hadir dalam suatu perkumpulan yang baik, masih duduk dalam suatu perkumpulan yang baik, bahwa niku majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat, utawa khutbah, pokoknya sing api-api, maka setan itu datang melemparkan atau menyebarkan pasir di matanya, pasir atau debu dalam hadis. Yuk, jadi motor niku perih. Itu yang menyebabkan seseorang ngantuk dan tidur tatkala majelis
majelis khair, majelis kebaikan. Ini ra ono angin swarga ya. Ini kan modus. Wah, ini angin swarga. Modus memang menghalalkan tidur pas majelis. Boten. Aslinya hadisnya wonten kula lali redaksine. Cuman artinya ngoten. Jadi orang yang tidur dalam suatu perkumpulan yang baik, majelis khair ibaratnya. Niku setan datang dengan nyawurna apa? Wedi, menaburkan debu atau pasir di wajahnya, di matanya sehingga dia perih mata. Saburan pasir kan perih, merem. Hawanya aja merem. Nah, ini merem. Kosok wali seorang datang di suatu perkumpulan yang syar, perkumpulan yang buruk, teko nanggon maksiat, niku maka setan akan memberikan energi kepadanya, datang kepadanya dan memberikan memberikan madu, ibarat diberikan madu, diberikan energi sehingga dia bisa melupakan semuanya. Jadi lali kabeh njuk asik apa mana kok ngantuk wong liyane ora kelingan. Ora bakal ngantuk. Wong seneng nek wong sing seneng maksiatan teko nanggon barang-barang sing nggon mboten diridhoi kali Gusti Allah, teko nang dangdutan, nanggon apa jenenge karaokean. Tekono ora bakal ngantuk, Pak. Padahal ngono dilakoni bengi-bengi ya. No diskonan iku motor diskonan bar luhur. Diskotek, karaoke, plus, pijet plus, biliar. Niku jam pinten? Tengah wengi. Di atas jam 12. Ngantuk napa mboten? Ora ngantuk kok. Nah, jadi kita tahu bahwasanya nek ono ngantuk nang majelis itu dudu angin swarga. Niku setan teko nyawuri napa? Nah, teko nang majelis maasi. Ora bakal ngantuk, ndak bakal ngantuk. Wis napa mawon, mbok majelis maksiat apapun tidak akan ada rasa ngantuk. Nah, ini karena setan memberikan madu, berenergi, terus ibaratnya tambah kuat limelek gitu. Main game barang ya ngantuk. Main game sejam 2 jam ora bakal ngantuk. Maca Quran semenit 2 menit ya. Gini oke. Mane wong niku nek satur jare kon maca Quran. Ya mergo niku nek maca Quran kan termasuk majelis khair. Suatu amal soleh, maka setan langsung datang. Nyawur ke wedi, ngantuk wis. Sejam ya ngorok. Maca Quran sak jam, sak jam pun ngorok, Pak. Tapi nek dolanan game nopo nonton bal-balan nonton ini nopo Indonesia lawan orang ngantuk, orang kira ngantuk, Pak. Ngaji delok ngantuk, maulid ngantuk, maca Quran ngantuk, Jumatan ngantuk. Saya ngantuk niku mau sing bahasane. Saya ngertos nggih. Dadi ojo alesan nanging swarga ora ono ing swarga. Sing pasir niku di sawur wedi setan niku modus-modus wong warga dan lain wika usah. Jadi tidur yang tidak menyebabkan batal wudu adalah tidurnya orang yang duduk, atau dalam bahasa fikih niku naumun mumakkinun maq'adatahu fil ard. Tidur yang posisi duduknya tidak berubah, tetap pancet guys. Seko turu tekan tangi niku ora berubah, ora pindah. Ngoten Mbak Suri jenengan ngantuk, yuk lenggah. Niku nek pas turune niku karo tangine posisine ora pindah, ora berubah, maka wudune mboten batal. Senajan ngorok-ngorok. Senajan sing penting posisi lungguhe mboten pindah ajeg. Sekarang Pak Sis wonten misale yuk engko sak jam tangi kaya ngono persis ora batal. Seumpama sing tanglet, seumpama kula turune niku jagong pun napa turu jagong teng mriki mutangi-tangi kok tangi nang kuburan pripun niku. Pindah niku berarti gitu. Ajaran wong turu nang ndi moro-moro isuk langsung pindah kuburan.
apa nang mihrab masjid. Sapo berarti kon sampean kon dadi imam. Imam Hambali. Imam Hanafi. Ya, jadi selama tidurnya itu masih duduk dan duduknya tidak berubah posisinya pancet, maka tidak batal. Karena apa? Niku pika atau ikatan di pantat tidak akan terbuka. Itu nek jenengan atau jengking ngoten niki. Nah, beda maneh urusane. Mata kalau kita dudukan pancet cep ngoten. Jajal sakniki nek wong nggih glet ngentut. Potongnya mulus ora penak. Yuk jenengan lungguhe ngoten, pancet ngoten. Jelek. Kira-kira semetu napa mboten? Mboten. Tapi nek begitu jenengan ngoten-ngoten, nice. So, bro, betul mesti. Karena prosedurnya pindah. Lah, niku mau ngendiri Kanjeng Nabi niku diikat. Ibarat nek kita lenggane niku diikat. Blek ngoten wis. Senajan turu, nggih, walaupun tidur tidak akan keluar. Itu angin dari dubur kita. Nek turu napa jagung ini ora bakal iso ngentut. Nek mboten percaya cobi mawon. Jenengan pas belet, nih blek jagung ini bisa bakal metu pun. Nah, ini jenengan untuk angkat-angkat sithik mesti metune. Nah, niku kan. Jadi kenapa tidurnya kita tatkala duduk itu tidak batal wudu. Mboten alasannya. Terus Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya'ti ahadakum asy-syaitanu fi salatihi fayanfu fi maq'adatihi fayukhayyalu ilayhi annahu ahdasa wa lam yuhdis fa idza wajada dhalika fala yansarif hatta yasma'a sautan aw yajida rihan akhrajahu Bazzaru wa asluhu fi sahihaini min hadisi Abdullah bin Zaid wa li Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu nahuhu wa dal Hakim an Abi Sa'id marfu'an idza jaa ahadukum syaitanu faqala innaka ahdatha falyakul kadzabta akhrajahu Ibnu Hibban bilafdi falyakul fi nafsihi. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma disebutkan hadis dari Abdullah bin Abbas sepupunya Kanjeng Nabi, putrane Abbas bin Abdul Muthalib. Wa an Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi nek wonten kalimat atau penyebutan rawi hadis Ibnu Abbas berarti Abdullah bin Abbas. Wonten Ibnu Mas'ud berarti Abdullah bin Mas'ud. Berarti nek Ibnu iki biasanya ngarepe Abdullah. Abdullah bin Mas'ud jadi Ibnu Mas'ud. Ibn Abbas berarti Abdullah bin Abbas. Wa an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sungguhnya Rasulullah sallallahu qala ngendika Rasulullah ya'ti ahadukum syaitan fi salatihi. Ya'ti yaitu datang kepada salah satu dari kamu sapa syaitan setan fi salatihi ing dalam salate ahad. Jadi datang setan kepada kalian di dalam salatnya. Jadi nek wis salat aja dipikir setan ora teko. Rumangsane nek wis ojo aman, setan ora bakal nggodho. Jadi setan itu selamanya tidak akan berhenti menggoda kita, bahkan sampai detik-detik terakhir menjelang kematian seseorang. Kados ceritane Imam Sapa? Imam Sapa? Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Hambali. Niku nalika ajeng sedo sakaratul maut ditalkin kalih keluargane kalih santri-santri. Seorang imam besar, seorang ulama besar, seorang imam mazhab, alim luar biasa, ahli ibadah luar biasa. Dan iku mah sedo sakaratul maut dituntun kalih santrine kalih keluargane ucap qul la ilaha illallah. Ucap la ilaha illallah. Ngomong bi ngendikane bi la ora. Qul la ilaha illallah. Ucapkan la ilaha illallah. La, tidak. Sampai 3 kali sampai berapa kali kon ngucap la ilaha illallah, ngomongi pripun? La, tidak. Nangis ape? Santrine keluargane nangis ape? Lho ki piye?
Imam Ahmad bin Hambal, Masya Allah, nalikani uripi ibadahnya luar biasa, alim luar biasa. Nalikani mesi itu tuntut la ilaha illallah malah ora gelem ngomong, ora gelem ucap la ilaha illallah, malah ngomong la tidak. Oh, sedih apa? Takut jangan-jangan nanti malah meninggalnya suul khotimah. Beti. Akhirnya setelah beberapa saat, beberapa menit, Imam Ahmad bin Hambal wis rada masih sadar, kata baru mengatakan kepada murid-muridnya dan keluarganya, ta'al ini tak ada nih, aku mau ngendikane, aku mau mbok talqin ucap la ilallah, saya ucapkan tidak. Itu hakikatnya saya bukan mengucapkan tidak kepada kalian, tapi tatkala saya ditalqin kemudian kalian mengucapkan qul la ilaha illallah, ucapkan la ilaha illallah, setan saat itu datang. Setan itu teko bisikkan mengatakan qul la ilaha illallah. Imam Ahmad ucap la ilaha illallah. Sampean ucap la ilaha illallah, engko matine njuk dalam keadaan apa? Husnul khotimah, la ilaha illallah. Nanti murid-murid kamu, murid-murid sampean, keluarganya sampean mengira, oh Imam Ahmad bin Hambal meninggalnya mengucap la ilaha illallah, berarti kayak husnul khotimah, keren. Jadi kamu nanti mengucapkan itu supaya orang-orang wah menganggap luar biasa, hidupnya luar biasa, matinya luar biasa. Tapi Imam Ahmad mengatakan la, tidak. Kenapa? Karena kamu membisiki saya dengan niat supaya saya riak di hadapan orang-orang. Dia niat apa? Pamer, riak. Hati-hati. Rumangsane setan niku bodone sakniki tok. Boten sampai sakaratul maut. Sampai menjelang kematian kita bahkan. Ora bakal mandek-mandek anginipun setan godho menungso. Niku sing kelasi sinten? Imam Ahmad bin Hambal. Lha apa meneh gitu, jadi masya Allah. Jadi tidak ada yang bisa lepas daripada belenggu setan. Messi itu loh pak, la ilaha illallah, la ora. Jadi setan karepe napa men Imam Ahmad bin Hambal niku njuk ngucapke nanti supaya riya, supaya pamer, orang-orang menyangka oh masya Allah kayak matine ngucap la ilaha illallah, njuk sak pampung, sak negara ceritani kabeh. Wah konda kemben sedone la ilaha illallah pamer. Ngoten niku setan, permainan setan sampai segitunya. Sampai menjelang akhir hayatnya. Waktu saat itu. Makanya itu lagi ya'ti ahadukumus syaitan. Akan datang kepada salah satu dari kamu semua syaitan fi sholati, dalam sholatnya. Napa gangune fayanfukhu fi maq'adatihi. Maka setan akan meniup fayanfuhu damu sapa setan fi maq'adatihi, yang dalam maq'adah utawi niki wau bokonge pantatnya, fayukhayyalu ilaihi annahu ahdatha wa lam yuhdits, sehingga orang yang ditiup pantatnya oleh setan niku yukhayyalu, berhayal koyo-koyo dan krosone niku annahu ahdatha, dia telah berhadas atau batal ngentut. Krosone kaya napa? Kaya ngentut. Padahal boten ngentut. Walam yuhdits. Padahal dia tidak hadas. Fa idza wajada dzalik fala yansarif hatta yasma'u sautan aw yajida rihan. Maka seandainya dia menemukan yang seperti itu, maknanya keraguan di dalam dirinya, fala yansarif, hendaknya dia tidak membatalkan salatnya hatta yasma'u sautan, hingga dia mendengar suara atau yajida rihan, atau menemukan atau membau sesuatu. Jadi nek was-was nggih, nek pas setan niku asline wong was-was niku didamu bokonge Pak oleh setan. Didamu juk rasa-rasane pas salat iki kaya ngentut kaya mboten. Nanti napa mboten? Pas salat niku krasa kaya metu angin ta. Kaya batal kaya ora. Nah niku setan damu bokonge kita, sehingga kita berhayal kaya oh kaya ini kok metu.
Karena mak pes kayane. Nah, maka apa kata Rasulullah? Fala yang sorif, hendaknya dia jangan membatalkan sholatnya hatta yasma' sautan, hingga dia mendengar suara, au yajrihan, atau dia menemukan bau. Selama ora krungu swara sing tenanan utawa ora mambu-mambu entut, fala yang sorif, ojo dibatalno. Maka sholat sampean tetap sah. Niku, jadi setan niku godone luar biasa. Sak sholat kita tetep wonten. Tidak bisa kita lepas. Makanya antara salah satu ulama niku pernah beliau ditanya oleh murid-muridnya, ditanya oleh wahibinnya, tanya, ya Syekh, kenapa jenengan niku nek sholat kok banter cepet langsung ndang rampung? Iya, aku sholat banter mergo nggo setan teko urung godho aku serampung sih. Cocok namanya. Ya nemu ngono. Sholat mau diamalno ya harus sampean. Jadi sholatnya banter cepet. Lho kok rampung? Nggih, lah kula sholat kira-kira setan sekiranya urung teko nggodho aku serampung sih. Engko begitu setan teko wis rampung wae. Ada apa-apa sampean wis rampung, nggodho sapa kan. Ya speaker guyon tapi ya tenanan ya. Nah ini gue jadi ada yang ya namanya ulama ya warna-warna mesin penemune kados ngoten. Kita ya ora kelas. Nah kita cepetan mergo ndang kesusu. Susu arep napa kan. Ning Joko Warung ya selak ono wong ya ora ada. Itu alasannya karena biar setan belum sempat goda kita sudah selesai sholatnya. Ya mungkin juga ya benar juga mungkin ya. Karena ulama ahli kasyaf utamanya arif billah itu pastilah mereka bisa tahu dengan datangnya setan. Iso kroso setan ini teko. Atau kadang mereka itu kadang sering bertemu setan berhadapan langsung kan Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, Imam Al-Ghazali, saya ulama-ulama top arif billah. Dudu setan yo bangsa pocong, gendruwo niku aneh. Toyo lah itu setan itu. Grandong, mak lampir. Mboten dudu setan ngono-ngono kuwi, mesti setan yang datang membisikkan supaya kita membatalkan amal kita, supaya kita berbuat maksiat. Mboten ora kur pocong meden-medeni raine tok. Tuyul. Misalnya setan-setan iku mana nih? Okay. Jadi hendaknya seorang yang ragu jangan membatalkan sholatnya hingga dia menemukan bau atau mendengar suara dari pokoknya. Ya ora ya wis, terus kemauan. Sah rasa khawatir. Terus wali muslimin an Abi Hurairah nahwu wal hakim an Abi Sa'id marfu' idza ja'adul syaitan faqala. Kata Abi Sa'id Al-Khudri dalam hadis marfu', idza ja'adukum syaitan, jika telah datang kepada kalian setan, faqala innaka ahdatha, kemudian setan berkata, innaka ahdatha, sesungguhnya kamu wahai fulan ahdatha, sudah batal, sira wis batal salate, sira ngentut, sira hadas, falyaqul, maka hendaknya orang yang dikatakan setan seperti itu mengucapkan kadzabta, ngapusi sira, goroh sira, bohong. Nah, jadi nek kroso setan bisi, kamu batal, kamu hadas, kamu ngentut, ngomong alah ngapusi, nang jero ati ngomong ngono kuwi. Aja njuk ngomong alah ngapusi batal selesai. Jadi pas kita merasa was-was, kan biasanya njuk ki koyo ini batal, koyo ini ngentut. Nah, itu setan. Maka kita katakan dalam hati kita, kadzabta, sira ngapusi, alah ngapusi. Ora percaya. Jadi jangan sekali-kali setan itu dipercaya, dituruti. Nafsu. Nafsu niku dituruti. Ya. Nafsu ya berupa setan juga. Dan jadi idza ja'adukum syaitan yaitu waswasalah, yuwaswis. Setan yang yuwaswis atau membuat was-was. Ya, surat An-Nas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Nah, setan itu saka golongan
minal jinnah, dari golongan jin wanas dan manusia. Ayo setan iki ora karo jin tok manungsa ya kathah sing dadi setan. Dan mane saiki kata-katae setane saka golongan apa manusia. Lah kabeh saiki wis dijaluk nang manungsa kabeh. Jatahe setan sing godhon niku wis diambil alih oleh manusia. Mane setan yo kadang melas pengangguran. Tugas sing godho wis diwakili oleh manungsa. Wis entek-entekke manungsa kabeh, entek-entekke manungsa niku tukang entek-entek. Tomak, makanya dikatakan manusia itu makhluk yang tomak. Makhluk yang rakus. Sak rakus-rakuse makhluk niku manungsa. Apa wae ra ono sing ora dipangan kok. Nggih. Apa wae. Panganan karuan, Pak. Sembarang wis. Semen, pasir, aspal, molen. Kabeh sembarang. Itu manusia itu makhluk yang paling rakus. Padahal semua sudah diberikan untuk manusia. Laut sak isine nggo manungsa, nggih. Kewan sing ana laut kan nggo manungsa kabeh. Monggo ngono Gusti Allah enggak damel semua hewan yang ada di laut itu jika mati pakaiannya tidak najis. Bisa kurang apa? Stop tenan. Padahal makhluk yang paling banyak itu makhluk yang ada di laut. Padahal nggo manungsa kabeh. Sing iso ngeruk ya kudu manungsa. Makanya sik ngono sik njupuk bagiane setan. Makanya luar biasa manusia itu. Maka Allah ngendika walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam sebaik-baik bentuk. Makanya karena sebaik-baik bentuk sempurna njuk dadi kadang tomak. Makanya wong nek sempurna, masih sempurna merasa dirinya sempurna itu biasanya njuk kelakuannya rapate genah. Rata-rata nggih. Ana wong ganteng biasanya kelakuannya rapati genah. Ana cah wedok ayu ora pati genah. Nek sing biasa-biasa ya biasa. Nek sing elek sisan malah karuan apik biasanya. Sing wajahnya atau fisiknya ya jelek ya biasa, menurut orang itu biasa atau bahkan jelek. Yo kadang malah halage apik. Ngono barang biasanya. Nek sing api-api, sing ayu-ayu biasanya antagonis gitu mungkin. Rata-rata sinetron ta. Nah sinetron sampai nonton dulu. Sing ayu-ayu antagonis, jahat-jahat. Sing elek-elek yo lagi api. Ya menungso rata-rata. Mugi kita bagus fisiknya, bagus atine. Amin Allahumma. Yuk hal-hal yang membatalkan wudu. Jadi termasuk batal wudu atau ambali malih dari hadis ini yaitu apa an-naum, tidur. Kemarin hadis yang sebelumnya yaitu ma yakhruju min ahdi sabilain, apa-apa yang keluar dari salah satu dari jalan dua. Terus niki tidur kecuali tidurnya orang yang duduk dan tetap tempat duduknya. Satrasipun bab adab qada'il hajah. Nah, saat menika cekap bab nawaqidul wudu masuk dalam bab menerangkan tentang adab-adab atau tata krama dalam membuang hajat. Setiap hari kita pasti buang hajat, nggih. Bentitan masuk WC, masuk khala atau hammam, masuk kamar mandi. Nah, WC, water closet. WC niku sing tari napa? Water closet. Hammam, bahasa Arab itu khala. Nah, jadi jamban jeding, Jawa Timur jeding. Nah, niku di sini akan disebutkan adab-adab atau tata krama seorang dalam buang hajat yang sesuai dengan sunnah Nabi Muhammad SAW. Babu adabi qada'il hajati. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a wa du'a khatamahu akhrajahu al-arba'ah wa huwa ma'lulun. Bab adab qada'il hajah. Bab penerangan tentang adab buang hajat.
hajat itu merupakan kalimat kinayah, ya, bukan kalimat yang sebenarnya, kinayah yang menerangkan tentang atau menyamarkan tentang bab nopo membuang urin, ya, pipis utawa al-ghaid. Ghaid itu ya, buang air besar, BAB. Jadi hajah di sini untuk menghaluskan kata-kata. Nah, buang hajat kan sopan kan. Karena nanti pipis agak kurang. Misalnya kemudian cacah nanti motor. Motor. Nanti ngising kan kayak kurang sopan kan. Dan BAB ya rada mending lah. Cah milenial sakniki ajeng pup. Oh, ya Aziz. Pup apa sih pup sih? Ya niku. Nah, qaudul hajah maknanya niku. Buang air kecil atau buang air besar. Nah, disebutkan Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ini laki-laki Anas. Jadi Anas ini paling ngerti keseharian Kanjeng Nabi. Radhiyallahu anhu qala ngendika Anas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun Kanjeng Rasulullah sallallahu idza dakhala al-khala, jika beliau masuk ke jamban khala. Kenapa disebut khala? Adalah tempat litakhalli, untuk menyendiri. Ya, khala niku dari kata apa? Takhalla maknanya menyendiri. Khala maka al mu'ad li qadl hajah sama khala li anal insan yakhlu fihi. Karena orang itu menyendiri di dalamnya. Makanya disebut khala. Itu bahasanya bisi. Tempat untuk menyendiri. Nah, mana ana wong ayo cik kholwat. Nah, nggih, nanti pirang nggih. Kholwat. Cik menyendiri. Kholwat itu maknanya apa? Menyendiri, semedi. Nah, nang jero WC semedi. Karo khusyuk ngoten. Ayo mana sih karo mudut. Terus karo meden-meden khusyuk wis ngoten. Topo. Nah, itu jenenge kholwat. Nah, kholwat dalam makna luas. Jadi Rasulullah SAW idza dakhala al-khala, jika beliau masuk ke WC, masuk ke jamban, wada'a khatamahu, maka beliau meletakkan khatam atau cincinnya. Cincin. Akhrajul arba'ah wa maklum. Jadi beliau melepas cincinnya. Khatam niku cincin. Ono khatam, ono khatim. Ya khatam niku cincin, ya khatim niku pamungkas atau pungkasan. Mana wonten khatimun nabiyyin, maknane pungkasane para nabi. Nek ana khatamun nabiyyin berarti cincine para nabi. Jadi perhiasane para nabi. Jadi Kanjeng Nabi bisa disebut khatamin nabiyyin, bisa disebut khataman nabiyyin. Mane khatim maknane napa? Pungkasan. Tapi nek khatam cincin. Bahasa Arab itu beda sak huruf, beda arti. Waduh mana artinya? Kacai. Nah, Kanjeng Nabi bisa dua, bisa khatam maknanya cincinnya Nabi atau perhiasannya para nabi, bisa khatim atau pungkasan, penutup para nabi. Mana khataman, khatimul Quran. Nah, sing bener khatimul Quran sing bener. Ya, khataman nih aslinya khatim. Khatim berarti tutupan, penutupan. Hataman, ya kan itu kadung salah kaprah, ya kan? Salah kaprah. Khataman tadi. Aslinya khatiman. Nek nganggo isim ya khatmul Quran. Khatmul Quran. Sing bener, tapi wong karang dhewe sing ngertine ngono ya wis ngono. Mboten apa-apa wong jenengan ora paham nahwu. Ora paham sisan iki aman nek ora paham sisan. Nah, saya paham ini bahaya. Yang penting ora Quran. Quran itu bahaya. Sampai salah harokat pun tetap beda arti. Ini selama bukan Quran, bukan hadis, tidak masalah. Idza dakhala khala wa doa khatamahu. Beliau Rasulullah
jika masuk ke dalam Baitul Khala, dalam WC, melepas cincinnya. Kenapa beliau cincinnya dilepas? Karena mengandung asma Allah dan asma Rasul. Karena cincin Kanjeng Nabi tulisannya Muhammadun Rasulullah. Cincin ini ku tulisannya Muhammad ngisore, Muhammad Rasul Allah. Jadi tiga tingkat. Yang paling bawah Muhammad, terus yang atasnya Rasul, yang atasnya Allah. Muhammad Rasul Allah. Niku cincinnya Kanjeng Nabi. Ini Arab melu sunnah nganggo cincin sing tulisannya kok ngono. Muhammad Rasul Allah. Iki bener jaman kula mondok santri-santri ngono. Biasanya pesen cincin tulisannya Muhammad Rasul Allah. Oh iya. Om Joni. Om Joni pesennya. Juk engko nganune kaya sing nika lho trompah nika. Nah, modele. Trompah untuk sing bunder atau sing trompah. Juk Muhammad Rasul Allah. Lah niku dilepas. Tatkala masuk ke WC dilepas karena mengandung asma Allah. Ta'zim di asma, ta'zim di asma'illah tabaraka wa ta'ala, mu'azzamah. Jadi ta'zim untuk memuliakan asma Gusti Allah. Makanya kan yang derwisi dilarang membawa asmanya Allah dan Rasulnya. Menang wisi ra kena nggawa tulisan Quran atau nggawa buku maulid, nggawa nang WC. Mboten ansal. Napa? Nggih, termasuk. Pokoknya semua benda yang mengandung asma Allah dan Rasulnya itu haram dibawa ke dalam WC. Sing ngono-ngono copot. Misalnya cincin mau Kanjeng Nabi waktu khatam, beliau meletakkan atau melepas cincinnya sebelum masuk WC. Jadi alasan melepas apa? Karena mengandung asma Allah dan Rasulnya. Falidza la yaliku bi illa kullu makanin thahir. Karena asma Allah dan Rasulnya itu tidak layak dipakai kecuali di tempat-tempat yang suci. Nah, WC kan panggonan kotor, tempat untuk akdzar, untuk kotoran, buang hajat. Maka tempat buang hajat la yaliku bi dzikrillah, tidak layak untuk zikir kepada Allah. Makanya Kanjeng Nabi niku nek medal saking WC, pertama yang diucapkan adalah apa? Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka. Terus alhamdulillahilladzi adhaba 'anil adza wa afani. Kenapa ghufranaka? Ghufranaka kan kalimat istighfar. Jaluk ngapura pada Gusti Allah. Karena kenapa minta ampun pada Allah? Apakah buang hajat itu dosa? Boten. Tapi bagi Kanjeng Nabi masuk WC tidak membaca zikir pada Allah itu merupakan suatu kekurangan bagi beliau. Pas nang jero WC ora zikir. Kenapa? Karena zikir dilarang. Makanya juk nalikane betal juk ghufranaka. Astagfirullah. Karena niku. Alasannya kenapa nek doa keluar WC kok ana istighfar. Padahal kan hadis yang kemarin saya sebutkan karena Rasulullah zakarallah fi kulli ahyanihi. Selalu berzikir pada Allah dalam setiap keadaan. Nah, kecuali pas nang jero WC tok. Lah mergo nang jero WC ora iso zikir, juk metu ngucap napa? Ghufranaka, astagfirullah. Nah kita jan mlebur-mlebur atau eling Gusti Allah. Mane kudu istighfar terus. Nah niku beliau akhirnya setiap masuk WC yang zi'u atau wadu'a khatamahu sebagai ta'zim untuk asmanya Allah. Karena kita tahu khala adalah tempat yang kotor. Yo senajan garing. Zaman sakniki nek sing wong sugih sing apik nang hotel bintang 5, bintang 7. Niku WC-ne kering. Ora napa jenenge? Ora teles. WC-ne kita atau makan nek ora teles ora lega. WC kok ora teles. Nah iku nek sing nang hotel bangsa niku kadang nek wong sing ora biasa ra kulino yo garing. Dadi kur misale buang hajat kur nang kloset ketok
Juk konten apa sini semprotan atau tisu wis. Ngoten tok paling. Ora marem nek cara sing wong desa. Nek wong desa nek golek marem adus gebyur-gebyur sak bak nek peluntek gitu. Mongko nek jaman saiki serabak-bahan. Nang hotel ra ono hotel kok ngebak. Hotel Melati. Mas Melati. Sing hotel bintang mboten wonten gitu. Mboten wonten kok ngebak. Sovereign Mas. Mojuk tempat nggo adus dhewek, nggo buang napa? Hajat dhewek wonten sekate. Pengalaman tok kala-kala nang hotel menutup paham. Oh, ngene iki nek iki ana kamar mandi kering iki sing kon basah. Hotel dipisah-pisah ngoten, Pak. Tapi yo karang dhewe biasa gebyur-gebyur. Tetep teles ya. Ora marem ora teles ora telesi tetep. Karena yang tidak dirancang gitu teles-teles aneh sing ditiru wong barat. Hotel niku digawe tirune wong kafir. Model-model barat garing wong barat kan ora tau istinja nganggo banyu, nganggo tisu. Bayangno mawon, risih kan. Buang hajat kok nggur tisunan. Garing, Pak. Masya Allah. Nanti nggih, dadi niku buang hajat, masuk WC, hendaknya kita melepas apapun embel-embel, termasuk jenengan gadah kunci, ya. Kunci gantungannya kayak apa sok biasa nih gantungan kunci, kayak sholawat atau gantungan kunci, ya apa Yasin, apa ayat Quran, apa zikir, apa sholawat, apa lah, itu letakkan kalau mau masuk WC. Mana iso gantungan kunci rasa sing aneh-aneh, gantungan kunci gambar iki apa sih nih iki lho sing ayat-ayat apa sholawat nonton sing ono Ka'bah barang gantungan kunci kok Ka'bah, gantungan kunci kok gambar masjid, malah ihanah itu merendahkan. Ndak kok gantungan kunci bledake sak-sake kok kadang itu bledake nang isor disaki nang bokong barang. Malah mboten takzim. Gantungan kunci biasa-biasa mau rasa sing tok islami ya ruwet. Mau dudu nggone ngoten lho, nggone. Nek koyo figuran rapi nang dhuwur ya. Gantungan kunci disaki nang bokong, gambar Ka'bah, sholawat apa masjid ora tepak nih. Jadi intinya apa? Rasulullah masuk WC ta'zim kepada asmanya Allah dan Rasulnya sebagai siyanatan bismillah wa ismi rasulihi. Nah, menjaga dari nama Allah dan Rasulnya dari semua yang kotor. Nah, dicopot cincin. Dan cincin biasa, betul apa-apa cincin biasa. Nah, cincin sing ora ono tulisane apa-apa kuwi. Era tulisannya ora apa-apa. Nah terus cincin masalah cincin itu sunnah menggunakan cincin itu di tangan kanan, terus digunakan di khinsir atau binsir, di jari manis. Jari nama nih jari manis. Nek buatan jari manis yaitu fi khinsir dan binsir. Binsir atau khinsir itu kelingking dan jari manis. Karena biyen nalikane disyariatkan cincin, disunatkan pakai cincin. Niki dingetikaken dalam riwayat jari ini rebutan. Matur kali Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi pertama kali diturunkan kesunatan pakai cincin. Niki jari niki 5 jari niki padha rebutan. Mengenai siapa yang paling pantas untuk digunakan cincin. Moko sing pertama jempol. Ya Rasulullah kula mawon. Saya adalah jari yang paling besar. Saya adalah ibu jari. Ibunya para jari. Kula mawon, kula sing paling gede ya Rasulullah. Kula nek nggo napa niki digunakake nek cara wong saiki nggih, digunakake nek nggo pose nek foto. Ngene kan? Foto kan ngene. Masuk foto ngene kan. Yang ngene ibarat nyoblos. Ibarat nyoblos nang ngene. Foto kan ngene. Top, mana top. Jadi suatu ketika jempol itu
protes, kula mohon Rasulullah biar saya, karena saya itu jari yang paling besar. Oh, untuk satunya tidak. Oh, ora. Ampun Rasulullah, kula mawon. Aku jempol bentek elek. Lemu ngono ya. Elek wis, aja. Ampun Rasulullah, kula mawon. Jari napa niki? Jari telunjuk sababah namanya. Saya saja karena adalah jari yang paling baik, jari yang paling mulia, jari yang digunakan untuk tasyahud. Nah, gitu. Tasyahud kan ada. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan terus la ilaha illallah. Wong salat kan aturane ngoten. Jadi telunjuk merasa kula mawon, saya yang paling mulia. Sababah untuk menunjuk untuk zikir tauhid la ilaha illallah. Mas, apa sira wong loro? Kula mawon Rasulullah. Wah iki. Jari tengah. Kula mawon Rasulullah, kula niku paling luwes. Saya yang paling tinggi. Saya yang paling tinggi, paling menangan, guys. Di antara kelima jari saya yang paling tinggi. Otomatis saya yang paling mulia, saya paling tinggi. Kabeh wong jarine mesti tengah paling dhuwur. Apa wonten sing tengah pendek dewi, kan boten. Kula mawon. Iki luwih pendek, iki meneh bentek. Mas, kula mawon. Paling luwes tengen kula. Saya yang paling manis, biar saya saja Rasulullah. Rasulullah itu usul kabeh, protes kabeh. Yuk sing iki mesake, paling mesake sing niki. Jentik binsir paling melas. Meneng tok wis. Lah sing iki kula paling gede, iki paling mulia, iki paling dhuwur, iki paling manis. Iki paling apa wis? Hah? Paling apa sok kula mawon Rasulullah kula paling pendek kan mungkin. Kan bukan kelebihan itu. Ya ini kelebihan kabeh. Akhirnya meneng tok. Meneng wis. Pojare wis. Biar apa kata Rasulullah. Delok ki kok. Ya binsir kata Rasulullah. Kelingking. Sungguh kasihan kamu. Meneng tok saya. Liyane duwe keluwihan, ana iki paling gede, ana iki paling mulia katanya, ini paling tinggi, paling napa? Manis. Sampean kur meneng tok iki. Ra duwe apa-apa, ra duwe keluwihan apa-apa. Maka Rasulullah biar saya putuskan cincin saya letakkan di jari kelingking. Yes. Bar ngono njuk kesunatan nganggo cincin teng jari kelingking. Ngoten. Lah nek ora kelingking ya nomor loro niki. Nek terpaksa nganggo loro teng loro niki lho, Pak. Nek iki karo iki, aja iki karo iki. Bisa nah. Iki karo iki. Nah. Yang paling mulia, paling utama sunnahnya di kelingking. Nek ora iki lagi cek sunnah, cek oleh sunnah, aja tengah. Ora sunnah blas. Jadi nyoten wong niku gampang ditanane. Mendine guru kula ditanan iki wong alim apa wong ora? Wong alim utawa wong awam didelok sekolah nganggo cincine. Kok cincine bener sunah wong alim. Ngoten mawon. Gampang ditanane. Ana wong kiai, utawa weruh kiai, soalé kula nate weruh kiai saestune. Ora goroh niki. Lah weruh kiai nggo cincin nomor iki, Pak. Saestu. Nang tengah. Wis ora ngerti sunah pancen ya ora dong kok. Nah, ditani kula mate. Delok wong alim apa ora delok nganggo cincin. Nek nganggo iki, ora iki ya salim wis. Wong ngerti maksudnya yang alim niku ngerti. Ngerti sunnah. Nek ora berarti ora pate alim. Apa orang alim blas malah. Nah niki kesunatan pakai cincin. Yes. Nah, diletakkan tatkala cincin kita atau barang apapun yang mengandung asma Allah. Selebihnya ya tidak masalah kalau selain asma Allah. Gimana? Wa anhu radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith akhrajahu sab'ah. Wa anhu wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala berkata Anas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adapun kanjeng Rasulullah sallallahu idza dakhala al-khala
jika beliau masuk ke dalam tandas, ke dalam jamban WC ini wow, kalau beliau mengucapkan doa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Akhrajus sab'ah. Jadi nek mlebet niku maca donga niki. Sak dereng mlebet, dalile maca kapan sak dereng mlebet? Inda idza dakhala al-khala atau idza nalikane arep mlebu khala ucapkan Allahumma inni a'udzubika, ya Allah aku berlindung kepadamu minal khubuth wal khaba'is. Khubuth niku napa maknane? Khubuth di sini disebutkan dzukurus syayatin, setan lanang. Wal khaba'is inasus syayatin, setan wadon. Jadi tatkala kita masuk WC kita disunatkan mengucapkan doa ini nalikane sadèrèng mlebet. Jadi meh mlebu lawang ngucap Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'its juk mlebu sikil kiwa riyen. Ngoten. Ora lek ngucap wis nang jero WC baru ngucap Allahumma ini ora kena niku nggawa zikir asmane Allah, enggak boleh. Jadi ngucapannya di mana? Sebelum masuk. Depan pintu Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'its baru masuk bledeng sikil kiwa. Mau nek metu sikil tengen metu se yo baru sikil kiwa maca ghufranaka alhamdulillahilladzi adzaba 'anil adza wa afani, seperti itu. Nah, itu sunahnya. Jadi maknanya khubutin apa? Wal khaba'its setan lanang karo setan wadon. Kenapa setan lanang setan wadon? Ya karena setan dua itu yang menggoda kita dimanapun kita, termasuk dalam tandas, dalam jamban. Nah, WC ini digoda sehingga seorang itu ingin berlama-lama di dalam WC. Maka disebutkan wong suwi-suwi nang jero WC niku makruh. Nang WC rasa kesuwen. Makruh, opane karo dinikmati, entek nosak batang sih, makruh. Wis makruh tambah makruh, ya. Wis makruh ngerokok tambah makruh napa? Suwi nang jero WC. Wah, tapi niku asik. Nah, asik iki setan. Pokoknya sing asik-asik niku mesti setan. Titane mawon sing asik-asik mesti setan. Ada kebiasaan-kebiasaan seperti itu yang harusnya kita lawan. Nah, padahal sunahnya teng jero WC niku secepatnya. Mau jenenge qadul hajat, buang hajat. Hajat niku cepet napa suwi? Ya cepet jenenge hajat sak perlune kan. Jenenge perlu, sak perlune rampung wis. Nah, niku jenenge hajat. Makanya sunah nang jero WC aja suwi. Nek marang isi niku berarti digoda kali khubuthi wal khaba'is. Napa meneh jaman sakniki niku kula aturaken mau jaman sakniki wong sugih WC-ne digawe sing ana TV-ne gitu. Artis niku tau ndelok nang video kamar mandine wonten apa? Wonten TV-ne gedhe layar, ana videone, iso nonton YouTube, iso nonton apa film nang jero kamar mandi. Jadi karo turunan nang bathtub, bathtub lah. Kungkum, yes, nek ngerti kungkum wonten mawon lho. Bathtub karo kungkum mandi napa busa, ya ngombene karo apa jenenge? Wine, anggur merah, kaya iki. Mane anggur karo mandi busa, jacuzzi. Dalam jacuzzi. Kok karo nonton film, Mas. Kuwet 2 jam. Asik. Setan itu milal khubuti wal khaba'is. Makanya sunah dalam bis itu serasa kayak apa-apa, rampung beres rampung urusan. Nah, intinya kan buang hajat. Mana king nopo dalam syariat itu WC sunahnya yang sambil buang hajat itu sambil jongkok. Nah, terus kemudian digawe kali wong kafir supaya Islam itu orang lakoni sunah. Dibuatlah WC nopo duduk. Lah saiki rata-rata wong duduk kabeh. Rata-rata jagong. Wah, jenengan nggih jagong. Ngen kula bisine jagong, tapi rata tak jagongi. Dodok tetep. Ora urusan gitu. Senajan wis ini duduk orang nyediani ku tamu. Sing penting nek aku tetep sekali dodok tetep dodok. Ora urusan. Ya ora apa-apa tetep jagong rawat, tapi tetep kula tetep napa? Tetep sunah. Ya kula dilalah nek jagong yo rada angel rada ra iso.
Atau isi ora pati lancar katanya. Ora pati los. Nah, niku. Dan memang sunahnya jongkok kan nanti dalam bab qadil hajah nanti bab setelahnya hadisnya ada dari ibtika ala rijlil yusra bersandar bertumpu dengan kaki yang sebelah kiri. Nah, nanti dalam babnya kalau kita sampai nanti akan dibahas. Nanti sunai dodok. Nah, saiki gawe bisa jongkok. Kok jongkok napa? Duduk. Wonten nang TV. Ana radione. Ana wong mlebu nggo HP. Ana mesti iki nang kene. Cuma dulu. Wonge teko mesti. Karo isin jagong karo YouTubean. Karo main game sak jam ngising sak jam. Ngising 5 menit turahe nggih napa? Mesti ono mesti. Jangan saya itu makruh. Sak cepete nunggu sini ku sak cepete karena qadil hajat. Buang hajat. Susu-susu. Paling go HP, go komik. Zaman biyen sik komik mungkin. Saiki wis HP nih gua. Sebenarnya orang sih kayak TV barang nonton film. Nobar wae yang jero sih. Ruwet insyaallah. Semoga kita sakit dari sunnah. Sunnah nabawiyah supados uripe berkah. Amin Allahumma amin. Pun mangkaten ingkang saged katuraken mugi-mugi wonten manfaatipun minapun sekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun doa Fatihah dumateng panjenenganipun Bapak Sabarti, Bapakipun saking Ustaz Ahmad Sanusi, mugi paring sehat walafiat. Amin. Paring panjang umur, paring kesehatan. Mugi dumateng putranipun Pak Hanafi nggih. Dik sinten? Anissa Khairunisa. Pinaringan sehat walafiat atas penyakitipun. Berkati Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa ala nusulihah wa ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqin wal mahruma. Allahumma la fi mithli hadza wa la ghafarta wa la hamman la farajta wa la marda shafaita wa la dina qadaita la hajil ma hajil wal akhirah illa qadaitaha wa sabtaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana qabal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antal rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi subhanahu wa ta'ala amma sifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillah. Amin. Salajengipun materi pengumuman dumateng para rawuh para jamaah sedaya menawi pepanggihan malam